Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar Sul y Drindod, wrth i ni barhau i ganolbwyntio ar y Duw a ddatguddiodd ei hun i ni, yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Mae'n llond y nefoedd, llond y byd, llond uffern hefyd yw. Llond tragwyfoldeb mae ffai hun, didderfyn ydyw Duw. Mae'n llond y gwagle yn ddigoll, Mae'n oll yn oll a'i allu'n un, anfeidrol anherfynol fod, a'i hanfod yn fo'i hun. Un hunanfodol ydoedd ef cyn llunio nef a llawr, Yn rhagwyfoldeb mae fanol yn Dduw anfeidrol fawr. Heb ddechrau'r dyddiau iddo'n bod, na diwedd einioes chwaith i ddod, Tragwyfol a rhyfeddol fod yn drindod uniawn drefn. Does neb trwy'r nefoedd hawdd car heb ei bresenoldeb rhydd. Pob angel, seraf a phob sant a'i gwelant yn ddigydd. Mae pob un yno yn ei wydd, yn canu'n llafar gyda llwydd, ac yn mawrhau ei uchel swydd wrth oli'r Arglwydd mawr. Sanctaidd, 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 Arglwydd Dduw Hollalluog, yr hwn oedd, a'r hwn sydd, a'r hwn sydd i ddod. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw Hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred, Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr Hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr Hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n canorthwyo, Arglwydd prysur ein cymorth. Ogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Moeswch i'r arglwydd chi feibion cedyrn, moeswch i'r arglwydd o goniant a nerf, moeswch i'r arglwydd o goniant ei enw, a folwch yr arglwydd yn mrydferthwch ei sancteiddrwydd. Ef yr arglwydd sydd ar y dyfroedd, Duw y gogoniant a darana, yr arglwydd sydd ar y dyfroedd mawrion. Llef yr arglwydd sydd mewn grym, llef yr arglwydd sydd mewn prydferthwch. Llef yr arglwydd sydd yn dryllio y cedrwydd, ie dryllia'r arglwydd gedrwydd Libanus. Efe a wnai fynt lamu fel llo, Libanus a Sirion fel llwd yn unicorn. Llef yr arglwydd a wasgara fflamau tân. Llef yr arglwydd a wnai'r anialwch grynu. Yr arglwydd a wnai anialwch Cades grynu. Llef yr arglwydd a wnai rewigod lydnu, ac a finoetha coedydd, ac yn ei deml pawb a draetha ei ogoniant ef. Yr arglwydd sydd yn eistedd ar y llifeiriant, yr arglwydd eistedd yn frenin andragowydd. Yr arglwydd a ddyrun erth i'w bobl, yr arglwydd a fendithiau bobl a thangnefedd. Ogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r llith gyntaf o'r chweched bennod o lyfr y proffwyd Eseia, yr 8 adnod gyntaf. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Eseia, gwelais yr arglwydd. Yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel ddyrchafedig, a godre wisg yn llenwi'r deml. Uwchlaw yr oedd seraffiaid i weini arno, pob un â 6 adain, 2 i guddio'r wyneb, 2 i guddio'r draed, a 2 i ehedeg. Yr oedd y naill yn datgan wrth y llall, Sanct, sanct, sanct yw'r arglwydd y lluoedd, Y mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Ac fel yr oeddent yn galw, roedd sylfeini'r rhiniogau'n ysgoed, a llanwyd y tŷ gan fwg. Yna dywedais, Gwae fi, y mae wedi darfod amdanaf. Dyn a'i wefusau'n aflan ydwyf, ac ymysg pobl a'i gwefusau'n aflan yr wyf yn byw. Ac eto, yr wyf â'm llygaid fy hun wedi edrych ar y Brenin, Arglwydd y lluoedd. Ond ehedodd un o'r seraffiaid ataf, a dwyn yn ei law farworyn a gymerodd mewn gefel oddi ar yr allor. Ac fe rhoes i gyffwrdd â'm genau, a dweud, Wele, y mae hwn wedi cyffwrdd â'th enau, aeth dy anwiredd ymaith, a maddeuwyd dy bechod. Yna clywais yr Arglwydd yn dweud, Pwy a anfonaf? Pwy a a drosom ni? Atebais innau, Dyma fi! Anfon fi! Oblegid wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw anwynfydedig, canys yr hwn sydd alluog a wnaiff i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rhai balch eu calon, efe a dynnodd i lawr y cedyrn o'i heisteddau, ac a ddyrchafodd y rhai isel radd. Efe a lanwodd y rhai newynog â phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r ail lith o Efengyl Ioan, y drydedd bennod, gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Yr oedd dyn o blith y Phariseaid o'r enw Nicodemus, aelod o gyngor yr Iddewon. Daeth hwn at Iesu liw nos, a dweud wrtho, Rabbi, fe wyddom i ti ddod atom yn athro oddi wrth Dduw. Ni allai neb wneud yr arwyddion hyn yr wyt ti'n eu gwneud, oni bai fod Duw gydag ef. Atebodd Iesu ef, Yn wir, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff dyn ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Meddai Nicodemus wrtho, Sut y gall dyn gael ei eni ag yntau'n hynafgwr? A yw'n bosibl, tybed, iddo fynd i mewn eilwaith i groth ei fam a chael ei eni? Atebodd Iesu, Yn wir, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff dyn ei eni o ddŵr a'r ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd, cnawd yw. A'r hyn sydd wedi ei eni o'r ysbryd, ysbryd yw. Paid â rhyfeddu i mi ddweud wrthyt, y mae'n rhaid eich geni chwi o'r newydd. Y mae'r gwynt yn chwythu lle y myn, ac rwyt yn clywed ei sŵn, ond ni wyddost o ble mae'n dod nac i ble y mae'n mynd. Felly y mae gyda phob un sydd wedi ei eni o'r ysbryd. Dywedodd Nicodemus wrtho, Sut y gall hyn fod? Atebodd Iesu ef, A thithau yw athro Israel, a wyt heb ddeall y pethau hyn? Yn wir, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, mae am yr hyn a wyddom yr ydym yn siarad, ac am yr hyn a welsom yr ydym yn tystiolaethu. Ac eto, nid ydych yn derbyn ein tystiolaeth. Os nad ydych yn credu, ar ôl i mi lefaru wrthych am bethau'r ddaear, sut y credwch os llefaraf wrthych am bethau'r nef? Nid oes neb wedi esgyn i'r nef, ond yr un a ddisgynnodd o'r nef, Mab y Dyn. Ac fel y dyrchafodd Moses y sarff yn yr anialwch, Felly mae'n rhaid i Fab y Dyn gael ei ddyrchafu, er mwyn i bob un sy'n credu gael bywyd tragwyddol ynddo ef. Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, er mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio â mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd nid i gondemnio'r byd yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond er mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Dyma derfyn yr ail lith. Yr awr hon arglwydd y goll hyngyd a pas, mewn tangnefedd yn ôl dy air, canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a paratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, Ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda ysbryd dithau, gweddiwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Holl alluog a thragwyddol Dduw, a roddais dy ras i ni dy weision, gan gyffesu ac arddel y wir ffydd, i gydnabod gogoniant y Drindod dragwyddol, ac y nerth y dwyfol fawredd i addoli'r undod. Cadw ni'n ddiysgog yn y ffydd hon, a'n hamddiffyn byth rhag pob gwrthwyneb. Dydy sy'n byw ac yn teyrnasu yn un Duw, byth heb ddiwedd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y bo i ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. ein tywyllwch atolygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac enbydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig Fab ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, yn ystod y munudau nesaf, gadewch i ni ymdawelu ac offrymu i Dduw hollalluog ein Tad nefol, ein gweddïau dros yr eglwys a'r byd. Derbyn ein hoffrwm drindod fendigaid, bregus ein moliant, tlawd yw ein cân, mawl i'n creawdwr, mawl i'n gwaredwr, mawl i'n sancteiddiwr, i'n drindod lân. Gweddïwn dros yr eglwys, a'n rhan ni ohoni. Gweddïwn am y gallu i fod yn aelodau byw a ffyddlon, a thrwy ein haddoliad a'n gweddi, y cawn ein hysbrydoli i fyw ein ffydd yn ein bywydau beunyddiol. Boed i ni fod yn feini bywiol ac yn offeiriadaeth sanctaidd. Diolchwn i ti o Dduw am dy eglwys. Cynorthwya ni i gofio mai dy greaeth, greadigaeth di ydyw bob amser. Maddau ein tueddiad i anghofio amdanat ti sydd i fod yn ei chanol beunydd, wrth ymgolli mewn trefniadau bydol sy'n tueddu i ddiystyru'r ysbrydol. Cadw ni trwy dy lân ysbryd mewn cytgord a'th fwriadau grasol ar ein cyfer, a chadw ni rhag i'r rhagrith a'r rhyfyg sy'n bygwth ein difa. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros ein byd. Gweddïwn yn arbennig heno dros arweinwyr y cenhedloedd, wrth i'r gwaith o frechu mynd rhagddo. Boed i degwch a charedigrwydd a chydweithio deyrnasu, fel y gall trechu'r pandemig sydd yn parhau i beri cymaint o boen, gofid a galar yn rhannau o'n byd. Hollalluog Dduw, yr wyt yn cysgodi dy blant yn dy gariad. Cyflwynwn i ti y rhai ym mhob rhan o'r byd sydd mewn perygl oherwydd rhyfel a therfysg, y rhai sy'n dlawd ac yn brin o fwyd, y rhai sydd o dan anfantais, y rhai bregus eu meddwl, yr unig a'r ofnus, plant bychain sy'n cael eu camdrin, pobl ifanc sydd wedi gadael cartref. Estyn dy ofal drostynt, a chadw hwy yn ddiogel yn dy gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros ein cymunedau ein hunain yma yng Nghymru, ac wrth i ni feddwl am y cariad pur sy'n sail i fywyd y Drindod, boed i ni geisio yn ein hymwneud ag eraill weithredu'n cariadlawn. O Dad, cynorthwya ni i garu eraill gyda'r un cariad sydd yn nodweddu ein perthynas â thi. Diolch nad wyt ti byth yn peidio â'm caru. Arglwydd, cynorthwya ni i ddiogelu cariad, ac os byddwn yn methu, caniatâ ein bod yn gofyn am faddeuant ac yn peidio gadael i'r haul fachlud ar ein digofaint, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A ninnau ar ddechrau gwyliau'r hanner tymor, wythnos traddodiadol yr Urdd, gweddïwn dros blant a phobl ifanc Cymru, dros cartrefi ein cenedl, a thros aelodau o'n teuluoedd lle bynnag y bônt. Hollalluog Dduw, edrych yn rasol ar ein teuluoedd a'n cartrefi, dy roi rieni ddoethineb i gyfarwyddo'r rhai a osodwyd o dan eu gofal, dy roi bawb nerth i gyflawni dy ewyllys yn y gwaith beunyddiol a gosodi di hwynt ynddo, fel y byddo cariad a thangnefedd, gyda phob gras arall, yn gwreiddio a thyfu yn ein plith, drwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac heno, Diolchwn am y rhodd werthfawr sydd gennym, sef ein ffydd. A gweddïwn dros bawb sydd â'i ffydd yn fregus ar hyn o bryd. Arglwydd ein Duw, gweddïwn dros bawb sy'n cael ffydd yn anodd, y rhai sy'n dymuno credu ond yn methu trechu a'u hamheuon. Gweddïwn dros bawb y mae ei ffydd yn gwegian ac yn cael ei thanseilio gan bwysau a themtasiynau bywyd. Gweddïwn dros y rhai a gollodd eu ffydd, y rhai y mae'r fflam wedi diffodd yn eu bywyd. Gweddïwn drosom ein hunain, a ninnau'n ymwybodol y gallai'r fflam ddiffodd yn hawdd yn ein bywydau ninnau. Arglwydd, ar ein rhan ni ein hunain a phawb sy'n wynebu nos dywyll yr enaid, fe weddïwn. Y mae gennyf ffydd, helpa di fy niffyg ffydd. Yn Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. I dad y trugareddau gyd, rhwng foliant holl drigolion byd, llu'r nef moliennwch ef ar gân, y tad y mab a'r ysbryd glân. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân y fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Gogoniant byth i'r dilyff dad am cariad mor agorol, anfonodd ef ei fab i'r byd i'n dwyn i'r gwynfyd nefol. Gogoniant bythol i fab Duw, gwaredydd i'w iraiddo, mae'r tad yn fodlon yn ddo byth, boed dilyff foliant iddo. Gogoniant byth i'r ysbryd glân sy'n rhoddi'r anian newydd, arweinydd a diddanydd y clai i'r seintiau andragywydd. Gogoniant byth i'r tri yn un, am gadw dyn colledig, yn Seion lan moliannus yw, un gwir Dduw bendigedig. Dywedodd Nicodemus wrtho, Sut y gall hyn fod? Atebodd Iesu ef, A thithau'n athro Israel, a wyt heb ddeall y pethau hyn? Yn wir, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, mai am yr hyn a wyddom yr ydym yn siarad, ac am yr hyn a welsom yr ydym yn tystiolaethu. Y nawfed i'r unfed adnod ar ddeg o'r drydedd bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Beth yw diben Sul y Drindod, tybed? A'i gwneud i ni gyd crafu pen wrth i ni geisio deall athrawiaeth y Drindod? Na, dim o gwbl. Diben Sul y Drindod yw ein gwreiddio ni yn y Duw a welwn ni yn yr Ysgrythyrau, y Duw sy'n greawdwr, gwaredwr a diddanydd, y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Dyma'r Duw Cristionogol. Dyma'r Duw yr ydym yn ei addoli o Sul i Sul ac o ddydd i ddydd. Nid Duw bellhennig mo hwn ar ei orsedd fri yn y nefoedd sy'n edrych i lawr ar y ddynoliaeth, yn gwylio'n ddi-hid ar bob digwydd a damwain a ddaw i'w ran. Nid dyma'r Duw a ddatguddiwyd i ni yn y Beibl, ond Duw sy'n cymryd diddordeb, sy'n awyddus i weld ei bobl yn ffynnu, y Duw sydd am berthynas ac y mae'n dwyn ni, y ddynoliaeth wrthryfelgar, i mewn i gymundeb a chymuned ag ef. Duw cariad yw, meddai'r Ysgrythur wrthym wrth ddisgrifio Duw. A'r unig beth all cynnal cariad yw perthynas. Perthynas y tri yn un a'i gilydd, a chariad yr un yn dri yn estyn allan i ddwyn y ddynoliaeth i fod yn rhan o'r berthynas honno. Y mae'r holl a darllenwn yn y Beibl, o'r Hen Destament i'r Newydd, yn rhan o hanes, hanes iachawdwriaeth Duw, yn gweithio'n ddi-baid i gyflawni ei fwriadau cariadlon tuag at y ddynoliaeth, o'r creuad i'r groes ac o'r groes i'r greadigaeth newydd. Yn y darlleniad o'r ail lith heno, fe gawn un o adnodau enwocaf y Beibl. Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab er mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio â mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Dyma'r efengyl, y newyddion da mewn cnewyllyn. Duw cariad yw, yn gweithredu o'i gariad tuag at y ddynol rhyw trwy anfon ei unig fab er mwyn achub y byd. Duw y Tad, a greodd bopeth sydd, Duw y Mab a brynodd y ddynol ryw, a Duw yr Ysbryd Glân sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yn draddodiadol, y darlleniad o'r Efengyl ar y Sul y Drindod yw'r hanes am y sgwrs dwys rhwng Nicodemus a Iesu, a hynny am un reswm syml. Yn y sgwrs hon rhwng Nicodemus, fe welwn y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân i gyd yn rhan o waith iachawdwriaeth, ac fe gymerodd amser i Nicodemus ddod i sylweddoli hynny. Sut all hyn fod? meddai. Dyna oedd ei gwestiwn i Iesu. Fel mewn rhannau eraill o Efengyl Ioan, wrth wrando ar y sgwrs rhwng Nicodemus a Iesu, fe deimlwn ein bod yn clustfeinio ar sgwrs breifet, sgwrs rhwng ddau athro. Fe alwodd Nicodemus Iesu'n Rabi, ac yn yr un modd, fe alwodd Iesu Nicodemus yn Athro Israel. Be sy'n bwysig i ni nodi yma yw fod y dau, y ddau yn dangos parch at ei gilydd. Does dim drwgdybiaeth rhyngddynt, does dim dilorni, Ond yn hytrach, mae'r ddau yn cael sgwrs agored ac onest. Wedi'r cyfan, dod i wrando ar beth oedd gan Iesu ei ddweud am Dduw a'i berthynas â Duw a wnaeth Nicodemus y noson honno. Roedd Nicodemus, yn Pharisead, yn uchel ei barch, a ddaeth at Iesu liw nos, oherwydd nad oedd am golli ei enw da ymhlith ei gyd-Phariseaid trwy gael ei weld yn cymysgu gyda rhywun fel yr Iesu yma. Ond roedd chwilfrydedd Nicodemus wedi mynd yn ormod iddo. Roedd yn rhaid mynd a chael sgwrs â Iesu. Mwy na thebyg roedd gan Nicodemus syniadau weddol bendant am natur Duw. Wedi'r cyfan, byddai wedi dysgu rhannau helaeth o'r Hen Destament ar ei gof. I Nicodemus, fel i'r mwyafrif o'r Phariseaid, roedd Duw wedi ei hamgylchynu mewn sancteiddrwydd. Byddai weledigaeth Eseia o Dduw yn y deml wedi bod yn agos iawn i'r ffordd y byddai Nicodemus wedi meddwl am Dduw, y Duw arswydus gogoneddus sanctaidd hwn, gyda godrau wisg yn unig yn llenwi'r deml, wedi ei amgylchynu â mwg melys yr arogldarth, gyda'r seraffiaid yn gweini arno ac yn datgan, Sanct, sanct, sanct yw Arglwydd y lluoedd, y mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Dyma Dduw ar ei orsef uchel dyrchafedig, a oedd y tu hwnt i gyrraedd dyn. Dyma Dduw i'w ofni, y Duw oedd wedi galw plant Israel i fod yn bobl iddo ei hun. Dyma Dduw Abraham, Isaac a Jacob, y Duw anwaledig, Duw yr etholedig rai. Ond fe wnaeth Iesu herio'r syniad hwn o Dduw oedd gan Nicodemus. Ac fe gawn Iesu yn dweud wrtho, Yn wir, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Nid oedd bod yn un o blith y Phariseaid yn gwarantu dim. Yn wir, un o'r barnau llymion oedd gan Iesu yn erbyn y Phariseaid oedd eu culni. Nid yn unig eu culni meddwl ynglŷn â chadw'r gyfraith, a phwy oedd yn glân, yn lân a phwy oedd yn halogedig, ond yn fwy na hynny, a'i cilni mleddwl ynglyn â Duw. Duw yr ychydig oedd Duw y Phariseaid, Duw y rhai oedd wedi mynd i'r eithaf i geisio ei blesio. Ond na, meddai Iesu wrtho, mae rhaid i rhywbeth ddigwydd i'r galon, mae rhaid i'r galon garreg troi'n galon o gig. Wrth sôn am yr angen i gael ei eni o'r newydd, yr hyn yr oedd Iesu'n ei ddweud yw bod angen newid agwedd, newid meddylfryd, ac fel plentyn ail ddarganfod Duw, nid trwy ddilyn yn haearnaidd llythyren y ddeddf, ond i ddarganfod y Duw cariad yw unwaith eto, y Duw sydd yn gofyn yn gyntaf oll am i ni ei garu ef, ac nid dechrau gydag ufudd-dod i'r ddeddf. San Paul sy'n ein atgoffa, oherwydd lladd y mae'r gair ysgrifenedig, ond rhoi bywyd y mae'r ysbryd. I Nicodemus roedd hyn oll yn ddieithr iawn, ac mae'n gallu teimlo chydig yn ddieithr i ni hefyd. Y syniad yma o gael ein haileni. Ond fel Nicodemus, mae'n hawdd i'n perthynas ni â Duw gael ei ddiffinio naill ai trwy ofn neu arswyd, neu feddwl am Dduw fel rhyw bod sydd yn cymryd dim diddordeb ynom o gwbl. Ar adegau felly, mae'n rhaid i ni hefyd gael ein ail-eni drachefn, marw i unrhyw syniadau sy'n sôn am Dduw fel y Duw sy'n condemnio a chosbi, y Duw bellennig a'r Duw sy'n absennol o'n bywydau, a chael ein geni i'r Duw cariad yw, ie, y Duw a welwn ni yn Iesu Grist, y Duw a deimlwn ar waith yn ein bywydau trwy'r Ysbryd Glân, yn ein cyffroi ac yn ein harwain ac yn ein hadnewyddu beunydd. Wrth gwrs, nid oedd Nicodemus wedi llwyr sylweddoli mai'r un yr oedd yn sgwrsio ag ef oedd unig fab y tad. Ond yr oedd y sgwrs gyda Iesu wedi gwneud i Nicodemus feddwl yn ddwys am ei berthynas â Duw. Fe wyddom ni hyn, am fod Nicodemus yn ymddangos ddwywaith eto yn Efengyl Ioan. Yng nghanol yr Efengyl, pan safodd ar ei draed a siarad o blaid Iesu yn y Sanhedrin, ac yn ar ddiwedd yr Efengyl, pan gynorthwyodd Joseph o Arimathea i gladdu corff Iesu ar ôl ei groeshoeliad. Efallai i Nicodemus, dim ond ar ôl iddo weld mab y dyn yn cael ei ddyrchafu ar y groes, y syrthiodd y darnau yn ei lle iddo, a daeth ystyr geiriau Iesu iddo yn amlwg, ac fe welodd y Duw cariad yw yn ei unig fab, ac fe gredodd ynddo, a chafodd ei eni drachefn, a chafodd ei ddwyn i mewn i'r berthynas o gariad, cariad Duw sy'n dad mab ac ysbryd glân, ie, yr un cariad dwyfol sy'n ei gynnig ei hun i ni. Amen. Geriwbiaid a seraffiaid mur fel gylch yr orsedd ru, mewn olynol seiniau dibaid, canant hawnau arglwydd cu. Llawn yw'r nefoedd o fogoniant, llawn yw'r ddaear dir a môr, rhodder i ti fathol foliant. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Lord. Fel mae'r nef yn chwyddo moliant uwch yr etig ddaear y bydd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd meddant, Duw y lluoedd nerth i nydd. Llawn yw'r nefoedd o fogoniant, llawn yw'r ddaear dir a môr. Gweddïwn am fendith Duw. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwo eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.